Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Oke, teman-teman, kami sudah sampai di pegunungan daerah menuju Tut Tut. Tujuan kami adalah ke Seuradeuek. Saya bersama Racing, Racing GTA, udah sampai di pegunungan ini ya. Tidak tahu ini daerah apa. Nah, karena perdana ya saya datang sini. Kami mau menuju ke tempat kejadian tragedi terjadinya tenggelamnya Bapak Haryadi. Insya Allah, kami akan segera ke sana. Jadi jangan ke mana-mana, ikuti kami terus sampai ke sana. Jalur dari na. Dari, bak jok keu lôn tanggai na. Untuk penambahnya lôn tadi koh keunoe, bang koh keunoe. Oh, nyan teumeu lé gula na lé peuting na. Oh, na peuting. Kaya kadang dulu kami ngai. Bang ngai na jadi lam ni dulu. Lewat nyan kata-kata memang lupa na. Oh, berarti kon sidroe? Lé, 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 saboh jalur, saboh jalur. Ban lé ka lam. Ban lam nyan berarti beudôh lom nyan. Beudôh pun kan ka meuteumé jalur, ka meuteumé jalur. Meuteumé jalur nyang dahong nyan. Hati-hati. Hati-hati. Oh, jelas Bapak na di tempat kejadian berarti. Tadi Bapak dua ngon po nampu sawét nyoe na. Oh, mentu dah depu lah, dah na. Oh, ini na yang cit. Bang nyoe na, sejam na. Ya. Jadi sempat Bapak tulông atau kiban? Watèe kejadian. Dah, nak tulông, nyang keu bang nyoe, nyoe tulông. Nyang grup mah. Cuma hana sempat cok maksudnya. Dah, nak cok jih cok deh. Ngon dua droe peuék jalur laén. Oh, peuék jalur laén. Jadi nyang Bapak Haryadi kiban cerita jih nan? Nyan keu watèe ék jalur ni ka talé ka keudang. Na lhèe droe, lhèe droe, lhèe droe woe dari Lampôh Sawét. Lampôh Sawét. Melalui peukheun jalur fiber, Bang. Jalur fiber. Sampan fiber. Jadi pas trok teuntang teungoh krueng. Na peukheun sina na putaran lagi. Putaran lagi. Jadi keu teubalek jalur. Teubalek jalur jih. Jadi dua droe nyang seulamat, nyang seulamat nyan suami isteri, dia nyang sidroe teuk ureueng agam. Ureueng agam. Dia. Mah na bisa diselamatkan. Langsung gadôh jih nan, Bang, atau kiban, Bang? Langsung gadôh, Bang. Langsung gadôh. Karena kan hana bisa berenang. Oh, hana bisa berenang. Nyang korban. Kira-kira, Bang, kan? Na ka na pencarian jih, Bang, lokasi jih? Lokasi jih ka trok warong apa kan, 4000. 4000, 4000 warong alam balik dia. Ya, hari ini kami sudah sampai di lokasi. Inilah anak daripada Bapak Haryadi, anak yang pertama. Tadi anak yang bukan, bukan. Oh, anak yang ketiga. Soe nan, Nek? Namanya Niko. Nah, ini anak yang dari Bapak Haryadi. Kiban harapan tadi. Semoga penonton nyang deungoe geuaminkan dan tameulakée bak Allah, ayah adik beubagaih meuteumé, jenazah kan beugèt, beujroh di sisi Allah. Amin. Ha, coba adik meudoa ni keu ayah adik. Ya Allah, semoga ayah beureumoh dan saleh. Amin. Ampun desya ayah. Amin. Ka lheueh nyan pakat woe keunoe, 2020 buleuen 2, buleuen 1. Buleuen 1. Jadi, buleuen 1, woe keunoe, lakée woe keunoe, buleuen lampôh. Ka lheueh nyan kainoe, ka nyan teutap lé inoe. Dah 4 buleuen na inoe. Jadi, selama 4 buleuen leubeh, ha? Meukawen ngon mak selama nyoe duek na trép? Inoe, 4 buleuen. 4 buleuen. 4 buleuen. Buleuen 1 lah awak keunoe. Ya. 4 buleuen inoe. Nyan keureuja-keureuja, pakat lé ngon gak nyan, poh sawét. Ya, ya. Keureuja gak nyan peungai pakat lé gom. Tanyoe ureueng hana. Oh, hana keureuja teutap ya, ayah? Ureueng hana, tanyoe peungai pakat lé gom tu, ya. Keureuja. Aleuh nyan bak saboh uroe bak nyan. Geupakat jak gob keudeh ngon aneuk nyan blah deh. Geukheun lé bèk geujak yah rayeuk ie. Geuéh lom gobnyan. Mantong rayeuk ie mantong. Bèk geujak yah. Alheuh nyan gobnyan bèh lé kujak eu gobnyan. Bèh lé kujak eu. Pikeran hana geujak. Lôn até lôn gobnyan pikeran hana geujak. Nyang hana geuwoe lom. Ya. Pakat jak ngon jak keudeh hana Honda, teuingat keu gobnyan. Tiba-tiba até teuingat keu gobnyan. Ya, betul. Nyan lôn kuwoe rumoh, kuduek inan. Ka geuwoe ayah. Hana lé, hana lé, meusoe hana lé. Hana lé keu gobnyan. Hana lé ayah. Meuho, ka karam jalo gobnyan hana lé. Kejadian jih, Mak, uroe Minggu. Uroe Minggu. Sekitar poh padum, Mak? Poh 10. Poh 10 beungoh. Memang baru ayah keuneuk jak peu ka neuwoe? Ka geuwoe. Oh, ka geuwoe. Berarti ka lheueh pernah trok lampôh. Ka pernah trok lampôh. Ka geuwoe. Dah pandai deh. Dia mau di lampôh deh. Ya, betul, betul, betul. Ka geuwoe. Nyang kejadian sigoe ngon nyan na, ureueng inoe cit, ureueng gampông. Ureueng gampông dua droe nyoe na seulamat. Adik sepupu nyang tulông. Lé adik sepupu na ureueng karam lé lhèe droe. Adik ploh jalo, ateueh nyan kheun adik. Aleuh adik ploh jalo hana lé sidroe teuk. Ha, tinggai dua droe teuk. Berarti tipe abang, abang tipe. Watèe ka geujak tulông kan memang, ayah memang ka hana lé deuh. Hana lé deuh. Memang ka lam jua. Ka lam, hana lé deuh, ya. Nyan seulamat ureueng di dua nyan meunyedah hana lé deuh. Cara jih na geupeugöt khanduri mak, meusti lagèe seupôt-seupôt. Teutap lagèe biasa mak, teutap jalankan. Cuma hana geujalankan. Hana meuteumé, teutap khanduri. Teutap doa kan. Gobnyan posisi gobnyan inoe mak, jabatan gobnyan di gampông hana sapeue na. Cuma ban dua keunoe kan. Hana jabatan sapeue na. Baru 4 buleuen kan. 4 buleuen. Hana rumoh, hana meusapeue mantong rumoh ureueng tuha. Rumoh roh hana lom na. Dalam meukawen ngon mak. Tanoh gohlom na, rumoh gohlom na. Meukawen ngon mak duek na trép, padum thôn na? 10 thôn. Cuman, nyang nyan cuma adik sidroe. Adik 8 thôn. Adik sidroe. 10 thôn. Meunyoe adik, laén mamak. Laén mamak, anak. Cuma mak kan pat di Banda, di Medan. Medan. Hana lé ka bisa. Cuma mamak mantong dek? Mantong. Mamak mantong. Nyan lôn puwoe keunoe, lôn Medan. Adik nyoe 5 thôn lôn puwoe keunoe. Berarti nyang rawat adik nyang selama nyoe mak? Selama di Nagan di pat, Mak? Di Pantai Cermin, Lok Pantai. Lok Pantai Cermin, Lok Pantai Cermin. Samping lapangan Rajawali. Nyoe ideh, selama ideh peue kegiatan ayah, Mak? Oh, ya, ya. Bongkar muat, bongkar muat. Di pupuk, ada semen, atau bongkar barang-barang di toko. Ya. Adik soe nan, Dek? Nadiatun Asra. Nadiatun Asra. Padum thôn, Dek? Lapan. Lapan, jak sikula? SD, bah? Kelas SD. Kelas SD. Adik kedua. Adik kedua. SD cit na inoe, Mak? Cit na. Ka pinah. Cit na inoe. Oh, adik ka pinah. Alhamdulillah. Nyoe kon, Mak. Nyoe harapan Mak tentang ayah nyoe kiban cuba Mak sampaikan untuk kamoe mengaminkan, pokok jih kamoe meulakée doa bak Allah beutroh cita-cita nyang lagée tainginkan, doa tanyoe beumabrur beugeuteurimong lé Allah, cuba Mak sampaikan harapan Mak. Mak sampaikan. Beugantung gobnyan. Ya, amin. Beuteumpat kuburan. Amin, Allah. Meunan tuho jak watée. Amin. Amin, Allah. Amin, ya Allah. Tak mak lagi kau betul. Amin, ya Allah. Neukabulkan, ya Allah, doa kamoe, ya Allah. Kuburan. Amin, ya Allah. Tengok anu, pat kuburan lain nyang hana teumpat nyoe. Adik beurayeuk saba, Dek. Adik bandua beurayeuk saba, mak beurayeuk saba, mak. Ka mandum na kuburan ayah, aneuk dan hana. Insya Allah, mak, insya Allah, dengan izin Allah, pasti meurumpok. Amin, ya Allah. Dan meulakée bak Allah beupeugah meurumpok ju. Lôn yakin, yakin Allah pasti akan meurumpok deungon doa-doa tanyoe bersama. Pasti, pasti akan meurumpok. Cuma Medan teuingat that kan, tapi han jeuet geuwoe. Nah, jak u krueng gobnyan jak manoe, hantom pernah, tapi bak saat nyan nyang ka geuhôi. Jadi, hantom pernah walaupun duek bak binéh krueng, hantom pernah nyan. Berarti uroe nyan mak peugah hana buet ikot nyan untuk jak bak sawét. Hana, ka padum uroe geupakat jak deungon nyan. Alheuh nyan gobnyan na pakat jak koh sawét bang. Bang nasi gobnyan han teumé. Uroe jak koh di Lubuk Utong, lé jak pakat ata gobnyan nam blah nan, deuh blah nan. Keunoe. Koh sawét gobnyan. Peugah lôn, ya, bèk geujak, ya, koh sawét. Rayeuk ie. Ya, ya. Teungoh nyan, teungoh beungoh hana teumpat nyan. Oh, ya dah. Awak nyan ka lheueh janji keu nyan, ka lheueh janji keu bak lôn. Jadi, ka lheueh janji jak Mentawai. Balas sigohlom geujak ayah peue na geupeusan bak mak? Hana geupeugah sapeue. Hana geupeugah sapeue, hana. Hana geupeugah, geupeugah awak nyan teuk geupeugah lôn. Watèe lôn sawoe hana teungeut, nyang geuum aneuk, kan tanyoe hana teupeue. Geuum aneuk, pakon ayah geuum aneuk, lupit aki. Hantom nyang kakak. Biasa nyang poh 2, lhèe, nyang poh 12 geuwoe. Ngon aneuk tinggai dah, nah? Aneuk biasa ngon kakak beuéh. Pokok jih na nyang beda lama-lama. Beda, lôn nyan ngon aneuk, keu aneuk, lôn kuéh ngon ayah malam nyoe. Ngon mak, hana kuéh ngon mak ngoh, ngon kakak, mak ngoh. Hana kuéh ngon mak ngoh lôn malam nyoe. Inoe, bèk lôn ngon mak. Bah teuadeuh sawoe aneuk ayah nyan hana teungeut geuum aneuk. Geuculok gaki aneuk, sijuek ayah aneuk peugah. Ya peue ayah nyoe lôn jak lupit ngon darang ujeuen ulôn ayah. Kon nyang laén that gaki lôn lupit that. Tapi kita nyan darang ujeuen lah. Ya. Lhèe goe lôn peugah geuduek geuéh. Ka geubeudôh, geuéh lom, leumoh that lôn. Bèk geujak keureuja ya. Alah nyan ka janji. Kondisi ayah watèe nyan mak cit lam kurang sehat peue cit memang kiban? Hana sehat mantong, ya? Sehat, nyang geupeugah nyan. Laén nyoe. Leumoh that lôn. Karena kuasa ayah tanyoe hék na dah keureuja awak lôn. Ya, betul, betul. Tanyoe beunyoe jeuet lah. Menurut pribadi lôn ataupun mewakili ureueng gampông lah, ya. Gobnyan meusidroe ureueng nyang kiban mak. Memang walaupun gobnyan pendatang, sebagai pendatang. Pendatang. Tapi walaupun sebagai pendatang, gobnyan memang ureueng jih sangat ramah, sangat ramah ureueng gampông. Bahkan na lôn deungoe dari ureueng gampông, selama gobnyan ka menetap di gampông nyoe, ya, bagi masyarakat nyoe, selama na gobnyan, gobnyan ka merasa, peue kheun, hana teureuban lé, maksud jih ka merasa hana that teureuban lé, ya, betul, dengan na kehadiran gobnyan. Lam gampông, oh, le membantu lah. Le membantu. Ya, le membantu. Dari segi pemandangan ekonomi, menurut bang gimana, Bang? Dari segi ekonomi kan, ya, mesti kemasukan kan setiap hari, keupeue pekerjaan kan, ketetapan. Pekerjaan kan cuma sebagai, gimana, sebagai buruh hana tetap. Buruh. Buruh upah hana tetap. Kan siuroe-uroe dak jeuet beugeukoh, beumeuteumé koh sawét leubeh lagèe nyan. Iya, beuna kegiatan. Jadi na target kan bak 20 puasa nyan memang tergolong kejadian. Ya. Bak 20 puasa harus habéh geukoh lampôh sawét nyan. Ya, ya, betul, betul, Bang. Karena inoe kan lampôh sawét jih ubit-ubit, Bang, lampôh. Ya. Jadi na kadang-kadang dalam siuroe geuteumé koh tingkat lima-lima boh lampôh.